8 crore sose drugs pothot bokajan along kenep chulong apen bahini abang potum kachingnam. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lang liar pu deng tet pen. Assam ang kang bang rakki or mumate drugs abitet nang ji polang likamata pen ajok. Kedam tang pinandi malong stame. Ong dung rakki or mumate drugs kenep thek pon long lo. Stame non apor ke bepar par ke klem atum kong par pek pen ajok. Jakong po chok ni paithong ke brai siar ni. Puthol stame keton kelang atum do desang sepin pen ajok. Arlo alopen birota long dun sium dimapur pen ke bang bom. NH39 MVI get along. Ada porpai truk siapar malam ong dung rakyar mukin abdun long. Bangso rakyar mu total drugs 75 box containing 966 gram heroin lapen bangso rakyar mu hipang pet pen. Hitia long atau 8 crore bagdoji pusi. Bokajan SDPO Jondas IPS alang lipen. Perangke karjo dang pacini dam. Lapen bangso keton kelang along keja panabang komen laposan henro SDPO Jondas Kotkoti o si Raju Duara Bokajan o si Moblik Brahmo C20 CRPF Camp Bokajan lapen bangso kachinang check agari registration number West Bengal 74 P4456 Maruti Suzuki pusi pangthekdon adon tuk bahini kachinang check atumamen laposan la Sarmon Simon Dimapur Nagaland sorno na madraikom sai ke tumpen karjopatar tokbom lang birta ke tokbom hot an ke permanent address long pami melang Bokajan men laron lekti loti ki minus kar biang long